Dia dhuit, a Oisín. An bhfuil joke agat? An bhfuil taighde déanta air? An bhfuil na heolaithe ag féachaint air? Níl cliú dá laghad agam cén fáth go bpléascaim amach ag gáire nuair a chloisim joke uafásach. Tá an-simplíocht stíle sna jócanna seo. Rud a thaitníonn liom. Coinnigh simplí é. Ba bhreá liom cúpla joke uafásach a roinnt libh. Tá neart cloiste agam thar na blianta. Cuimhnigí, tá siad go hainnis. Ná bíodh sé le rá nach raibh a fhios agat. Dalta. A mhúinteoir, an féidir liom a bheith i dtrioblóid le haghaidh rud éigin nach ndearna mé? Múinteoir, Ní féidir. Dalta, Go maith, mar ní dhearna mé m'obair bhaile! Cén t-ainm a thugtar ar eilifint agus a chluasa lán le bananaí? Ainm ar bith, mar ní féidir leis an t-ainm a chloisteáil. Cén cineál Gaeilge a labhraítear ar an ngealach? Gaeilge na Mumhan! Má tá do theach fuar, seas sa chúinne, tá sé i gcónaí 90 céim ansin. Ar chuala tú an ráfla faoin im? Níor chuala. Bhuel, ní scaipfidh mé é! Oíche choiméide. Cé acu a tháinig ar dtús, an ubh nó an sicín? D'ordaigh mé sicín agus ubh ar Amazon. Beidh a fhios againn go luath! Cé mhéad úll a fhás ar an gcrann sin? Iad uilig. Céard a thosaíonn le C agus a chríochnaíonn le H, ach níl ach litir amháin ann? Clúdach. Bhris mé mo chos i dtrí áit. Ná téigh siar go dtí na háiteanna sin arís! Cén fáth a mbíonn gach duine ag ól caife i gConamara? Mar tá bean an tí ann. Bhuel, an raibh tú sna trithí gáire? An raibh tú ag titim thart ag gáire? Déarfainn nach raibh tú in ann an gáire a choinneáil siar. Céard a cheap tú faoi na jócanna? Ní fuirseoir mé. Cloífidh mé leis an múinteoireacht. Grá mór agus ádh mór. Molly.